Nasıl yani? Tek bir şey yok ya ilacın. Tam hangi ilacı yazsaydı dedi. Bir sonraki aynen ben o yüzden kötü bir şekilde etkiler. Aynen. Ben öyle düşündüm açıkçası. Evet, Sen doktorsun. Sana güveniyorum. Ben doktorum. Kütüphanede olduğum için biraz sessiz konuşacağım. Burada biri yok ama karşıda birileri var. Vizelerim çok istediğim gibi geçmedi. O yüzden finallerim iyi geçsin istiyorum. 3 hafta falan var yani. Şu anda çalışmaya başladım. İnşallah hepsinden AA geçeceğim. Bugün eksik notlarımı tamamlayacağım. İktisat çalışacağım. İngilizce çalışacağım. Namaz kılmam lazım. Birkaç gündür böyle bir üzerinde çökünlük bile bu nedeni bilmiyorum ama böyle bir şey var yani. Kılarken zorlanıyorum. Bilmiyorum. Halledeceğiz. Neyse şimdi ben bir yemek yiyeyim. Ben çalışmaya devam edeyim. Sonra görüşürüz.